This is a friend's home over by the lake here in Bowen Springs. They're gonna put the yard, the sod, on it, on the crane, just like those, beautiful lawn. And that's what we're gonna go and check it out. There's a lot of work need to be done. You see that things? They're gonna lay on the glass, like the sword in there. That's what they have to do. So they have a big land, huge. This is not easy at all. Now we just go to a little pier. That's what we're gonna be on the little boat, and go along the Bowen Spring Lake here. I just put this dock in. Me and Alana did all this. Really? You did by yourself? Wow. We bought the dock off of Kiwi, And we brought it here, and then me and her put it all here. Oh. So I still got a little bit of work to do, but Nice. นี่คือด็อกนะครับที่ว่าเป็นอู่ท่าเรือที่จอดเรือที่เขาเรียกว่าด็อกในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างน้ำเย็นเพราะที่นี่อากาศหนาวแต่เพิ่นตอนนี้เป็นเดือน September เขาเรียกอะไรเดือนกันยายนต้นเดือนก็อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเดินทางไปบนเรือแล้วนะครับ That's gonna be fun. Just gonna be on the board right now, so it's gonna be fun. Oh, Michi. Michi ได้อะไรจากทริปนี้ไหมดีไหมความเย็นด้วยอุณหภูมิด้วยตอนนี้ก็6:30พอดีในวันจันทร์เนี่ย so much fun yeah we're coming back right here right now so it's fun กลับมาที่เดิมแล้วนะตอนนี้ประมาณ 6:34 p.m. Journey นี้สนุกมากก็เป็นประสบการณ์ครับที่ได้พาครอบครัวมาทำอะไรใหม่ๆในรัฐ South Carolina โดยเฉพาะวันนี้ได้เดินทางบนเรือ Hey, you leave the gas here, baby. yeah, I'm thinking about it. But Max is scared to be over there.
It's a great journey.